Lero pa Nyasa VoiceBox, tafuna tibweretsereni mawu a mzika ina yokhudzidwa imene akunena kuti iyayi, anthu a DPP asamalankhule kwambiri kuti iyayi, Amalawi akufuna a Peter Mutharika. Choona chake nchakuti iwowo eni ake a DPP ndi amene akufunitsitsa kuti a Mutharika abwererenso pa mpando, koma zoti Amalawi akufuna a Mutharika, zimenezo ndi zabodza, chifukwa chokuti a Mutharikawo kuti achoke pa mpando chifukwa chokuti ntchito idawakanika, ndiye palibenso cha nzeru chimene ife Amalawi tingachite pobwereranso kwa munthu amene tinachotsa pa mpando chifukwa chokuti ntchito ya upresident idamukanika. Ndiye ndikhale limodzi pano pa Nyasa Voice Box kuti kuti nzika imeneyi ikuti bwanji pa nkhani imeneyi, ndipo akamaliza mutiuza maganizo anu in the comment section below pano pa Nyasa Voice Box. Ah, wandi apo ndi mwandisekesa kwambiri. Amalawi akakhale ndi mantha chifukwa chonena kuti chifukwa chonena kuti Chilima ndi Chakwera amabwera kuzakonza dziko, ndiye kulephera kwawo, Amalawi mantha onse akaalunjike ponena kuti apapa tikufuna Peter Mutharika. Sizoona, sizoona musa olo pang'ono pomwe. Woyamba kulephera, woyamba kuchita naye mantha, sikuti angakhale Chakwera iyayi. Mantha a Malawi ndi Peter Mutharikayo. And zonena kunena kuti Peter Mutharika Amalawi akumfuna, iyayi, si Amalawi iyayi. Musanamizire Amalawi. Ndi chipani cha DPP na Malomba, Chisale, achina ujeni Gerald Viola ndi amene anayamba zonena kuti ayiayi, anthu akufuna Mutharika, anthu akufuna Mutharika. Amalawi inu, Amalawi amusakuwuzirani kuti ndiwuzeni, Amalawi akuwuzirani kuti munapangidwa general election dziko muno kuti anthu akufuna Peter Mutharika? Mukuwawumiriza Amalawi kuti amene mukumfuna ku DPP ko ndi Peter Mutharika, osati Amalawi ayi. Amene mwamfuna ku DPP ko kwanuko ndi Peter Mutharika. Mistake. Amalawi akadakhala kuti akumfuna Peter Mutharika, akadamuchosa, kunchosa pa mademo, kuzanchosanso pa voti. Akanamuchosa Chakwera lero lino tikanamudziwa. Ndiye ngati mukunena kuti Amalawi ali ndi mantha chifukwa onena kuti Chilima ndi Chakwera amabwera kuzakonza dziko, muganiza mmene timasankha ifeyo Peter Mutharika nkunchosa Joyce Banda, cholinga chathu chinali chani? Maisa kunali yoti Peter Mutharika azatikonzere dziko? Ndiye ngati Peter Mutharika amabwera kuzakonza dziko, amayikonzadi dziko mmene Amalawi amafunira, Amalawi akanamthamangisa mwa uyouyo. Amalawi akanampangira mademo Malawi, dziko lonse la Malawi kugona, anthu kugona panja kuti amene achoke. And pa 20 uje nkunchosanso. Amalawi ngati akuchita mantha kuti Chakwera ndi Chilima sadayendese bwino, Peter Mutharika sadayendese bwino, ndiye kunena kuti tikuyenera kuyang'ana munthu wina. Si nkhani yoti ifeyo ndikukuwunikirani kunena kuti Chakwera sitikumuchosera zifukwa zonena kuti kapena si wamtundu wathu, kapena sitikumuchosera kuti kapena Chakwera timadana naye ayi. Chakwera zinthu zamuvuta, tikuyenera tipeze munthu wina. Peter Mutharika zinthu zinamuvuta, tinapeza Chakwera. Chakwera zamuvuta, sikubwereranso mbuyo kukadya masanzo eyayi, koma titenge munthu wina atikonzere dzikoli. That is why tikulunjika kunena kuti nthawi ino timpase mpata Kabambe, timpase mpata Atupele. Ndi zimene Amalawi akufuna, sizowawumirizazo kuti Amalawi akufuna Peter Mutharika. Mutharika achikuti pali chachilendo, pali chachilendo chanji Peter Mutharika angabweretse?